फुं गाहाम जतननो ओंखाय दिनै फुंनि खबर ओंखा दिनै सिनि बेल सस्तिनि दिन ओंखाय सिनि बिनय चमिनिनि बिनय देबबर्मा थैजाका ओंखाय बकाइसा जयगुरुनि गुरुबाय ओंखाय सिन थानि जतन थानि फन नाम्बार करै सोंहासो फन रok खायनायनि मतन खबरनि मतन बिनसलाबो साबो करै ओंखाय फन रok खायनायनि मतन आसो सम्भब लिया ओंखाय जे आन भिडिअ नुक तंनाय रok आन kok no je khanai tongnai rok je gusti tongnai rok je saimanai rok jotono fainani bagui kobogo thaimakai tabo fungo tini 11-10-2021 thaimakai tini fungatir chiri thaika haibono ayemo je suk video nungnai rok ang jotono no sago je sinthani asuk phone number rok kwrwi hingke binchwlabo sabo kwrwi khobar rok hinani hingkai je nuk tongnai gusti gara rok jotono no khobor o hambai फुं गाहाम जतननो दिनै फुंनि 11 तारिख दिनै 11 तारिख बाजिबो 11-10-2021 ओंखाय दिनैनि काisa tak फुंनि जतननो खबरina asuk phone number tongkha kwrwi saimaya hingkai sini an je channel ni bisingtwi nai tongnai rokno jotono ang kobogo sini binoy chomini ni binoy deborma hingkai joyguru ni kaisa angkobo tongo bo hingkai tini thwijaka hingkai je saimanai rok ani channel bisingtwi je nuk tongnai rok jotono no phainani bagui kobogo hambai।